Welcome to the Burma Times Daily News. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 12 tarík Marc 2016, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Burma Times Mediattí noiya noiya hóboror surkí. Bormar militarir torfótti nai president hísafe gorom mezaj ezzonor nam diyé tuli. Rohingya ókkolore honó cima sára bon gorí raikké dé iín hótom goríbolla goijjé dawa. Mongdor uttore mozalor goddar ókkolor zoriya thiañ wosúlor. Hóboror tofsil. Militari parliament membar ókkole furan Lieutenant General Min Swere nai president hísafe parliamentot nam tuli diyé, ze woktot decóitta parliamentotte koumi parliamentot nai president basibolla bút loi faisala goijjé. U Min Swe Rangoon divisionor woziror hásiyote ehóno zimma ada gorér. Geilla háilla Bormar noiya rajdán Naypyidawt asé dé Simshucing Hallot militari parliament membar ókkole nai president basibar boirók gorí baade furan Lieutenant General Min Swer nam tuli diyé dé. Boirók ibát militari parliament membar bekkún házir ói na ettefak sára pakka goijjé. Lekin U Min Swere nai president hísafe nam tuli diyé dé yíanot U Min Swer babote siyasi somajor ekulti tonkid goijjé dé yó asé, zibá buniyadi ain kanunor babote gorom mezaj raké dé hasti hísafe wojud táke buli yar agor parliament 5 bosórot fúañti ham goijjíl dé Doktor Yun Yun Ting e Voice of America re hoiyé. Talimi usul bodolibálla cántir sáte hortal goijjíl dé foróinna fuain ókkolore duáñt lal hoór baindá lafanga ókkolor ata urustul gorá baiyé dé yían ain kanun mozin goijjé hoi Rangoon divisionor parliament membar U Min Swe ye hál goijjíl dé yó asé buli hoiyé. U Min Swe yar agor militari unsol takkar lidar ókkol loi bicí hátil asé hoiyó tadarot goródde asé. U Min Swere yar 5 bosór age yó nai president hísafe tuli dibálla kucíc goijjíl, lekin buniyadi ain kanun 59 salun loi baza asé dé yíanolla tuli di no fare. Furan takotwar General Than Shwe hás manúic dé yían siyasotdan ókkole barbar hoót asé, ehón ibáre basi tuli diyé dé yíanor mazé General Than Shwe militarir uore honó ekkán bolbola asé né hoi andacá gorát asé dé endilla hotá yó óiye buli siyasi magazinor chief editor Ko Thet Zin e Voice of America re hoiyé. NLD r morkozi partittí U Htin Kyaw edde Henry Van Thawng re aksoriyotor bút loi nai president olla pakka gorí félaiyé. Rohingya ókkolore immigration morkoz ókkol edde hókumote soladde kemp ókkolot bon gorí raikké dé iín tiya gorái felaibálla Thailand, Malaysia edde Indonesiar hókumotore insani hókolla horkot goródde dhaiye dawa gorí hoiyé. Rohingya Sahara Tuwaiyar mamela duniyair muúntu aiccé dé ek bosór hañsá-hañsí óiye dé uddúa mozbut gorí hál goijjé dé dahá no zar buli Fortify Rights edde Burmese Rohingya Organization UK ye geilla háilla Thailandor rajdán Bangkokot asé dé FCCT mazé goijjé dé hóboror ijlasot hoiyé. Ar ijlasottí háñtor fátawala elannama ekkán niyalaiyé, ziyánor nam Har Zaga Mosibot hoi surkí diyé. Ziyánor duara Sahara Tuwaiya ókkolore hefazot gorát homi asé dé yíanot towajjo dibálla dec bidecóre zor diyé. Doijjar goirottí jan basai ze manúiccún sor lot faiyé iín ehón immigration morkozot lorkórat aijjó asé buli Fortify Rights or Executive Director Miss Amy Smith e hoiyé. Hókumotor adikari ókkol, UN or nomainda ókkol, insani hókor dhaiyor mulakat edde bout immigration morkoz ókkolot ziyarot goijjé dé Fortify Rights edde Broker Rehbaror boyan mozin bon gorí raikké dé ítarare kamrat añára dé yáttu ará bicí raikké sehétor hédmotor homi edde azadir sáte lori sori no fare fán gorí raikké dé yían muúntu ai hulasa óiye. Thailandor Songkhlar immigration morkozot 40 zon lóti Rohingya bon asé, ere dozonor uore 18 bosórottí hom boc óiye dé nabalek fuain ó asé, ítarare bottor halotot bon gorí raikké, hórkot goríbolla mouka yó no de ar kúla hába yó no fa buli bon asé dé ítara buzáiye dé yían ó hoiyé. Besahara ókkolore bon gorí rakí insaniyot sára suluk gorón, zalimai gorón ar boc no fura dé fuain Sahara Tuwaiya ókkolore bon gorí rakón bicí cormor hotá, iín zoldi hótom gorí felaibálla hoi Fortify Rights or Director Mister Matthew Smith e hóbordar gorí diyé. Fúañti fúañti decóitta noó de ítarare beimani bon gorí rakón, bekanuni monmani gorón, íinore dec bidecór kanune dóro gorí mana goijjé buli yó hoiyé. Thailandot immigration morkos ókkol edde hókumotor kemp ókkolot 400 lóti manúic bon asé. UN or torfótti fura Thailandot Rohingya 385 zonoré refugee hísafe mani loiyé buli UNHCR or torfótti hoiyé. Maincóre bon gorí raké dé morkos ókkol bicí deri fán bon goríbolla toiyar goijjé dé no, bicí deri fán rakíbar irada loi banaiyé dé ziyólo no, maincóre zoldi decótti nelibar mouka dibolla toiyar goijjé buli yó Mister Smith e hoiyé. Rohingya sahara tuwaiya ókkolore toitta hifazot, azadir sáte aái zai faribar zamanot, ham goríbar intezam, fet falibar mouka edde taalim bidda hásil goríbar sohulot gorí diya foribó buli Rights or torfótti elan goijjé. Refugee lla ASEAN dayotti wosul, insani hamdordi edde basaibar karwair homi asé buli Britaniyo Foundation dec bidecor director Miss Liliane Fine e hoiyé. Gelle bosór óiye dé buçor mamalare dec bidecot towajjo loi mozbutor sáte faisala goríbo dé yián ar dhoóñr gorí hefazotor intezam gorí dibo dé yián acá gorá zar buli Burmese Rohingya Organization United Kingdom or rehbar U Thung King e ummitor sáte hoiyé. Lekin zendilla mehsus gorá zar endilla no, ASEAN e sailé aró behétor gorit fare buli yó U Thung King e hoiyé. Mongdor uttore Ponfucóngot táke dé Hafiz Janab Abu Taher Husen Ahmad Tongotti duduk gari bára maroiyar fuañti wapes górot aiyér dé ere Turing farar eddurot Boli Bazaror Címasói gañthir sairjon Tinglang edde Címasói duzone oñsí baade fura gá talac goijjé. Honó ekkán andacá lage dé saman nofai MPT mobailot Bangla sim gorí dibolla kucíc goijjíl. Yíano kamiyab no dé halotot bekanuni Bangladec faraiyé hoi agagujja sára bebuniyadi ilzam lagai 50,000 thiañ wosul gorí eri diyé. Boli Bazaror Janab Muhammad Siddik Abdul Salam, Ongsai Pramfarar Janab Monzur Guramiya, Janab Butingya Hamid Husen, Janab Nur Johar, Janab Zokoriya Abdul Shukur edde Janab Amir Hamza Leitta ítara yó Tongo fán duduk gari loi bára mare. Bicí icca duduk gari bára mare dé ítarar pasinjar ókkolore sairjon Tinglenge cikar banai thiañ wosul gore buli Rohingya Eye e hóbor diyé. Endilla perecan gorí fare dé koumor goddar ókkolor hóbor di thiañ wosul gorí borat hásil gore buli Ongsai Pramfarattú ekzone hóbor hoiyé. Thanks for watching. Please visit www.burmatimes.net or subscribe to our YouTube channel. We welcome your comments and suggestions.